Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam anag pailinged itinagan nga erning, nga OFW manipod ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy. Erning latakuman ti iyawag mo kanyak. Adamot 5 atawan ang nagtalinaed ak ijay Taiwan, ta nagtrabaho ak iti maysa a factory ijay. Idi Disyembre la nakaawid ak manang. Tamaysa ak kadagiti nakapasar iti rigat iti lugar anapanak, idi nagraira ti pandemya. Napadasak ti nagpakpakaasi ijay manang, tapno at dalakanak. Kat napadasak pa'y tinakisinnong bat, kandanda ni makidin ng ran, gapulaeng iti makan. Dayta kat idi kangitingitan ti pandemya. Ngam idi awan pa'y ti krisis, awan ti parikot kumanang. Tamalaksid anapintas mo ti pasweldo ti pagpapaayak, adupay dagiti gagayam a pagpatulungan no bilang laeng. Kayat ko lang nga ibinglay tinapasarak gapo iti pandemya manang. Ngam saan aditoy ti pagsentroan ti salaysay ko, anam na maek asapay lakuma, tamay samet kadagiti mapagasatan a mapiliyo nga idrama. Anya nga'y anak ko, kumusta nga iti trabahom? Ay, talaga nga ora niya taramidag. Marigatan na nga agurnong nanang. Basit lang nga rodon ti sweldo. Awan pa'y benefits mi mat nga empleyado iti pagpapayak. Kasta talaga. Tilaangan pagyamanam kat ada trabahom. Sana kas iti daduma saan da apulos a makasarek iti trabaho. Nanang. Kitaam di anak ni kakapidreng. Ada nga agpaisukursuna. Nga maging gaita, saan abakastrek iti trabaho? Idinto tasi ka, apaman anak ka eskwela ka, naadaan kan adagos iti trabaho. Ngambasit mo ti sweldo nanang. Ken saan natalgad? Takas iti nakunakon. Awan na pulos benefits mi. Saan abali, tagbaybayad ka motlata iti benefits mo anak ko. Iso na lang, tagga po iti bukod mo a kwarta. Dayta nga rod kat nanang. Dakkel kumamot apakalag anak, na da counterparty kumpanya pagpapaayak. Isupay kumamot ang matipid ko, nanang. Wawatak matkit di dya anak tamareng. Oray asino, isapul na mat ati pakalag-anan na. Naku namon Ponsyano, ang amanya nga inga road, nairanamot nga awan bibiyang ti kumpanya nga ayan na kadagiti empleyado da. Sigun nga rudan iti istorya da erneng kadagiti katrabahuan na no da itay andada dito'y balay. Tila napatag iti kumpanya da, kat ti mapastrek da. Ay, unay mo't nga minan aya. No apay mo't nga dadagiti kasta kumpanya. Di dala mapanunot mo ano awan dagiti empleyado da. Uno dagiti tao da kunakman laengain. Katawan mo tinasayata pagbanagan ti kumpanya da. Nasa umod lakay. Ang amanya nga rod ngay. Talaga akasta siguro Awanan tinapatag kadakwada no saan ati mapastrek da. Kakaasin dagiti tao da may saksakripisyo. Saan mo't nga ron nga umdas ti pasweldo da? Makapangarya, bakay? No anya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidem erning. Narigat mo't nagtaltali na kalatan iti trabahom.
Idinto ta ko nam asaan kamot a kontento iti masusweldom. Talaga saan alita? Diyak pa nga raw doon makaurnong iti pagkalay sa ta. At dayta ka manen. Saan ka ngamin nga agapura Madanon tulat ta dayta. Kaya't kan nga ikalay salita. Amangan nga min masirpat na kapay ti sa bali. Ay sus, at dayta ka manen Erning. Isa miram manen dayta kinaman nangimon mo. Sa anak nga agim imon. Ibagbagak lang dagpayso. Diyak kahit maagaw na kapay ti sa bali kanyak mat Apay ngamin aya aday ta ti pampanunutem. Anya ko maagapong agawan dakken ka. Ni, anyat amok ngay. Ama nga maumakanton kanyak. Tadi kamot lamay kalaysan ngay. Heh, saan man atila ibagbagam? Makapasurun ka. Apay, di mo kaya't nga ikalaysakan? Kayat ko, ngamkas itinakunakon, saan ka nga agapura? Makauray day taabanag. Anya dyan ko na, Ernay? Tulungan dak ko matatang. Kaya't ko taga-abroad. Ha? Nauma akong dito Pilipinas, tatang. Awan asenso dito eh. Rigat lata na kanayin ti adda mapaspasaran. Ay, sa dino ay ati planom apapanad, anak ka. Nagsarita kami ti may sakatrabahwak, tatang. Adda opening iji Taiwan. Factory worker. Sigurado ka, iti day ta desisyon mo, Ernay? Un, tatang. Kaya't ko ti makalungaw iti rigat. Awan ti mapasamak kanyak, nagtali na udak diti pagilyan tayo. Awan asenso ditoy. Iso akayat ko ti aga-abroad. Saan magsiguro ang mailibak? At ikaadwan arason dagiti pada a Pilipino iti panagabroad da. Kat tapno makalungaw da iti kinarigat manang Emmy. Kat kastamot laeng tirason ko. Siyak ti buridak. Kat amok asaandak apaayan dagiti dadakkel ko. Iso naturedak a nagpatulong kadakwada nang runa iti amak. Sa anak nga rod a nagbidot. Insalda datatang ken nanang ti kakaisuna asanikwada. Ti solar ken balaymi. Tapno addala aramatek amang ipagnakadagiti papeles ko nga agabroad. Idilatawan 2015 daydi, manang Emmy. Talaga gayam ang matuloy kan, Erning. Di ka nagliday, Lita. Saan na bali? Takaraman ka kadagiti arapaap ko. Apaman na makaurnungak, agkalay satan tumuten. Naimbag numapasamak at talaga dayta, Erning. Kasanon ngay numakasarak ka iti sa bali iti papanam. Kasano aktun. Ay sus! Kunakman na siyak timan nangimon ako nam. Ha? Iti kasta ajar mo ita. Nalawag asikat agim imon. Sa anak nga agim imon. Ibagbagak lang dagiti posible ang mapasama. Lita, ay ayatan ka. Sikati may isa kadagiti rason no apay nga agsalsalo kagak. Isa magak. Isa mabalin ka di? Saan ka ko mga agpanunot iti kompormila ditan? Erning. Basta aga brudak. Tapno mapasayahat ko ti panagbiag ko. Kat ko. Katkas itinakon-akon. May saka kadagiti rason no apay nga aramidak daytoy, Lita. Anya ngay anak ko. Masapol nga agpasyudad kan inton rabi ta inton bigatan ti flight mo. Aganad kay ti papa na Erneng. Agmay masakay jay anak kao. Katawan kami ang mga di ngay adagos kan kano bilang laang. Erneng, anak ko. Apa yan? Erneng, ha? Anya day jay tatang? Nay, Anyat mapaspasamak kan ka, Erneng. itay-pay asumanao kami kanitatang mo. Ngam di na kami matgayam dengdenggan. Ako... Ay... Pasensya kayo, nanang. Tatang. Agtib-tibayak mo't naminan.
Ha? Nay, apay ngay anak kao. Kunak man no talaga anak kasagana kan. Kastamat tamok tatang. Ay, jak man mo. Kalat mo tanday tarik nak. Nay, ay kita Erneng. Siguradum ti bagay, bayat nga da ka pailaang dito'y lugar tayaw. Narigat no sakan tukit di agdwa-dwa into nadakan ijay. Saan ka lang nga agtuloy no kwa? Agtuloy ak nanang. Awan na nyaman na dahi amariklik na kita. Agtuloy ak amapan ija abroad. Kat makaaon tayo, itirigat. Sabali ti ipatulod ko kon kalita. Sabali mo ti ipatulod ko kadagiti dadakkel ko. Unaklakit din no baybay anak mo dun. Ta naka-abroad kan Erning. Mabalin ayamot dayta. Saan lita? Jak to aramidan dayta. Agyaman nag Erning ha? Talaga gayam nga ay ayatan nak. Wana? Imbagak mo kan kay di sakbay nga imayak ditoy. Amay saka kadagiti rason no apay kayat ko ti aga-abroad. Erning. Kat itatada akong ditoy. Rumbang lang atong palag day takarik. Masapul nga agurnungak para iti masakbayan ta. Kaet tulungan na ka. Babawin iti panangurnong mo kadag iti ipawit ko. Wun ka di. Di kagdanag Erning. Siyak ti makaam mo. Inino ta na matunoy ko dagiti arapahap ko lita. Dagiti arapahap ta. Kaet iti mabiit. Maikalay sa kanton. No kayat mo maikalay sana kadagos, Erning. Dakdakkel at ipawit mo nga urnunga. Ha? Dayta akat singasing kulaan. Nakababain mo to ipilip ko. Siyempre, adamot na kiti dadakkel mo anas gan apatuludan. Di kagdanag lita. Agsalukag kak ditoy. Sana bale, ta mabalin ko mo tag sideline na awan ti duty iti factory. Kasta ka di? Wen, mabalin na ag sideline. Tapno man ayo nak ti ipawit ko kun ka. Ikarik dayta, lita. Mangibati ka mat iti parakan ka dita, anak ko. Di mo ipatulod amin kada kami ti sapul mo. San abaale, takabaulan mi paimot ti agtrabaho ditoy. Wan nanang, saan kayo magdanag? Basta ganag kayo kanayo dita kan ni tatang. Di yung baybayan ti pag-iyo. Di na kami pagdanagan ditoy. Sika, tirumbang nga aganad anak ko. Taagmay-maysa ka dita. Adayo kami anaganak mo. Saan da ka pagdanagan dito nanang? Awan ti ka sa mapasama kanya. Nasaya at nga rudno kasta. Agmay-maysa ka dita anak ko. Tandaanam dayta. At damot tindag iti nagbali nagagayim ko dito'y nanang. Si dadadamang tulong kanyak no bilang laan. Ay, di kad nasaya at no kasta, Erneng. Ni tatangay. Aday jay talon. Amumutan, makumikom unay ni tatang mo. Kaya't na ngamin amairing pas adagos amabayadan dagiti obligasyon tayo. Idida mo, talaga akininitnak tinalaos nga iliw ko, kadagiti ipatpatag ko iti biyag a napanawak dito'y Pilipinas manang Emi. Ngem inan anusak, aging nga ininot a nairwama. Jak imbagbaga kadagiti dadakkel ko ti panag-sideline ko, tapno manayunak laeng ti ipawpawit ko kanilita. Uray latalo ti sideline ko manang.
Inanusak ti dua, wano talulaeng nga oras at turog, tapno na dardaras dakdakkel ti maurnong ko. Aging gaan na danon ti panaglepas ti kontrata. Kaya't mo asawan, Lita. Di mo pa'y kayat nga agawid, ak? Saan nga iti kasta, Erning? Di kanyak laang. Kundawaya mon, bayat nga da ka pa'y laang dita. Bayat akayat ti factory a pagpapaayam nga agrenew ka. Lita, Saan pa yung umdas ti urnong ta? Kan saan pa yan nabayadan amin ti utang yung kadagiti dadakkel mo? Saan ka di? Malaksit, no. Kaya't mo nga isupusop kung daydoy na urnong ko. Tapno awanan at talaga ti utang mo, nagsubli ka ditoy. ni, sana. Para kadataday tayong pawit kong ornungam. Sana mabalin niya igastos mo iti sa bali dayta. Isungarod nga agrenew ka pa'y dita. Tapno saan ama ko ti urnong ko nga impaw-pawit mo. Manayo na tay ket di saan aya? Lita? No talaga nga gawit kan, awan maaramidak. Kaya't kumadkit din nga ikalay sanak Iso na lang ta sigurado nga awan pangrugyan ta Erning. Tamagastos na lang iti kasarti na urnong ko. Kan pagsupusob iti kurang ti utang yung kadag iti dadakkel mo. Mangrugita mumulagat. Ay, Jack itulok, Lita. Iso di kag danag. Agtong palak iti singasing mo. Sige nga rod, tagrin nyo ak iti kontratak diti pabrika. Sa anak pa'y nga agawid. Nanang, adan tulong ti gobyerno kada kami nga OFW anawanan iti trabaho dito i Taiwan. Gapo iti pandemya. Anya pa'y lati ar-arat mitem ngay anak ko. Agawit kan libre da ita. Talaga, nanang. Sana bali na makwarantina kapama na makasangputa ki Manila. Ti importante, makasangputa kundi ta Pilipinas. Tani, talagang awanan ti kwartak dito i Taiwan. Naibuson ti naurnong ko. Gapo iti sumagmamunon abulan na kaawan ti trabaho mi. Gapo iti pandemya. Agawit kan Erneng. Abangan no awan ton ti tulong nga ipaay ti gobyerno no di ka pa'y agawit ita. Oo, nanang. Talagang agawid akong dita Pilipinas. Ay na, Erneng, anak ko. Agyaman anak, ta nakasangpot kamot laangan. Kalpasan ti panaggapom ijay Taiwan. Kan panagkwarantin mo ijay Manila. Agyaman anak, ta si kakarangkat ka si mangpot anak ko. Maragsak anak mo ta makakita ka na kayo, nanang. Nakaragragsak ka unay. Ni tatang. Sumangpot day ijay manipod ijay talon. Madamdamalaang at danton ti amam. Nasayat ni Arod no kasta. Nanang, pasensya kayon. Tawa na pulos ti na isangpot ko ni ti panagawid ko ita, ha? Anak ko, awan anyaman na. Ti importante, simangpot ka si kakaradkad. Kat natalgad ka kontra iti agraira a pandemya. Uwan nga ron, nanang. Ngam ti daduma kakadwa ka di Taiwan. Dagiti nakaptan iti sakit. Nakakaasida. Taon mga sikaso kadakwada.
Kasla dala ayop mo tan. Nga ipandalatan ka dagiti isolation facility, ijay. Anya? Day tatagpay so nanang. Iso aday tagaya mo ni tatang. Iso day ta sumuwat. Nagapulakit digitalon. Mabit lang. Day naksabatan ni tatang. Tatang, nanang. Tangan alpas tayo na nagsasarita. Inakbit sa rungkaran ni Lita, ah. Kailiw ko mo kayan ayat ko. Ha? Nay, ada pa ilat relasyon nyo, aya. Ha? Ni, apay akas tati sa ludsod yung ay tatang. Natural nga da relasyon mi, ah. Takayan ayat kukot nga ron ni Lita. Lita. Ay, Erneng, anak ko. Mabit man lang, nanang. Tatang, apay akas tati pa nagsasao yung may papan ka ni Lita. Ada ka din napasama ka dyan mo? Ay, katno, nakilibinan ni Lita itipada na babae. Anya ang nakilive-in itipada na babae nga ibagbagayo, nanang. Mahapon siya no, lakay. Si kanti mangibaga iti anak ta. Diyak kabailan no siyak ti pagtaudan na. Ha? Tatang, anya ka diti ibagbaga ni nanang. Anya ti mapaspasamak. Ibagayo ko makanyak. Ay, nakidin na ititumboy ni Lita kaayan-ayat mo, anak ko. Anya? Impagarup may no nagsina kayahon. So asaan min nga imbagbagakan ka. Nang runak at awan mo't tinadakdakamat mo, Erneng. Kat itay laang anak ko. Iti pa nagkapok itay talaon. Nasabat ko dalita kanday di atumboy. At daimot da dadakkel abag. Kasla pumanaw damutan. Saan? Saan nagpaiso day tatatang? Erneng, anak ko. Ibagayo asan na po na day tanamuak tatang. Nanang, ibagayo ang mga rabrabak kayo lang. Pag naasiyo ko ma, ibagayo asan na po na day ta. Pag naasiyo! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Malaksid akayarigak tilimned iti nagtakderak. Kasla nagtupakpay kanyak ti langit, gapo iti dayjay anaamuak manang Emi. Manipod na kapanak ngamin ijay Taiwan, pinatpatulodakon iti kwarta ni Lita. Pasaray dakdakkel pa iti ipawit ko kankwana, ngem kadagiti dadakkel ko. Ti ammo kat ururnungan na ti impawpawit ko, kat mairanta para kada kami. Ngem saan mo't gayam, gapo ta sa bali mo't tinakairantaan na. Daytoy pa'y tinasakit manang. Idi kinasaritak dagiti dadakkel ni Lita. Siyak pa'y ti ginura da. Talinokok kano ti anak da. Nakirelasyonak kano iti sabali, iti kaaddak ijay Taiwan. Isu kano asaandan asinitar ni Lita, idi nakirelasyon iti pada na ababai. Idila ang naawatak ti amin manang. Isu matlagayam akinuna ni tatang ko, anasabat na dalita kanday jay atomboy, idi kasangsangpot ko. Tadinardaras dagayaman ti pimanaw, idi naamwanda asimang petakon. Nagsakit manang. Tamalaksid adakkel agatad tinaipawit ko kanilita. Para,
pada na pa'y ababae tinangisukatan na kanya. Aklo nagkaaging ita, napalalot sakit tinakam ko. Kat no labsan ti agsarita, ilunlunod ko pa'y dayjay ababae. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Erning. Pagayam nga Erning, una yun tinapasamakan ka. Kaya't kaasidiran. Ibagak ko mga apay ngamin ang nagtalag kakankwana, kat kaayan ayat mo laeng. Ngam maawatak tirik na ti agayat. Tano talaga nga ay ayatem itinapudno ti may sa atao, ipaay mo mo ti amin a panagtalag mo kankwana, kas iti inaramid mo. Ngam anyan tabidot a tao ti inayat ken nagtalkam. Dakas ti agilunod pagayam ko. Iso ano ka ba elam ti mamakawan? Aramidam, ta sigurado matlaeng nga awan ti pagmamaayan ti naaladaken ka akwarta. Tadakas ti gagamda anang gunod iti dayjay akwarta. Mamati ak adi nakabaybayan ti Diyos. Ket dakdakkel ti katukad ti anyaman anapukaw ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam, kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan nga Elaine, nga iti agdama kat may sa nga OFW ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, kablaawan tayo man pa'y gagayam, dagiti papagayam tayo, anaayat amang tartarabay iti programa tayo. Kas kada Catherine Baltasar at taga-Ilagan Isabela, ngam iti agdama ket adda dita Kuwait. Ni Junilyn Garcia nga adda ita dita Egypt. Shout out matlaeng iti Verdadero family dita Santo Niño, Cagayan. Ni Dimple Chloe Ganuelas ken espesyal a kablaaw ken ni Pagayam Alito Tabangay. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Elaine. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elaine, ket iti agdama addaak ditoy Hong Kong. Sipod na sarakak daytoy YouTube channel yo, ison tiliwliwak bayat ti panagtrabaho manang. Kat naawi sakmet nga rod nga ag-email, gaputa damot padas ko, ajak pulos malipatan. Iti ubingak, arapaap ko ti agbalin a radio broadcaster. Nang runa ta naisumak nga agdengeg iti radyo. Agmay saak nga anak dananang kentatang ko. Ngam nasapaak anaulila iti ama, kat naaddaanak iti kakabsat, idi nakiasawa manan ni nanang ko. Tirigat namanang, nariknak idin, akaslaawan patag ko iti inak, tana ipamaysamutan ti atensyon na, iti may kadwa a pamilyana.
Iso ang nakakaasiak, idi ubinga. Anya manen ayati daw dawatom si ka Elaine. Nanang, dumawat ako maitibalon kung agiskwela. Agsarden ka ngaminan nga agadal. Anya? Ngum nanang, kayat ko ti makaturpos. Amo yung matakayat ko ti agbalin a broadcaster mo. Ay, adula amin nga mom. Broadcaster nga ipagbagamot. Daitan ti bunga ti kanayon a panagdengdengag mo iti radyo. Imbagak lang arudan adi kag dengdengag iti radyo ngam natangkad ti ulom, buisit ka. Nanang, awan ti maitad ko abalon mo. Ha? No kayat mo ti agtuloy nga agadal, agsalukag ka, makamo kay tibyak mo. Ngam numang namnama ka kanyak, itapay laeng, ibagakon kan ka, awan ti magimulam. Nasaysaya at pa'y ang makitrabaho ka laengan, tapno pa kairanudan ka. Di kan agadal, taintun dumakkel ka, makiasawa kan tumatlaeng, naawatam, masayang tulaeng ti pinangpaadal ko ken ka. Iso ang nasaysaya at payapaggatang ko laengan iti bisyo mi ken ni angkel mo ti adda kwartak, ngam ti ited ko ket din nga aramatem nga agadal, buisit kit di. Papa Jesus, please, di na ko mabaybayan. Mariknak nga awanan patag ko kan ni nanang. Tanapat patag nga amang kan ko na di may kadua pamilyana. Ngam agbalinak na natibgar. Basta di na ko mabaybayan, Papa Jesus. Pang-asim tatarabayan na kumakanayon. Ubingak pailaan. Kat amang ano jak kabailan dagiti mapaspasama kita. Amang ano anyan tukit diti pagbanagak. Iso apang maasim ko ma, Papa Jesus. Tarabayan nakakanayon. Itinagan ti ama, ti anak, kanti Espiritu Santo. Amen. No si bibiyagla kumaday di tatang, saan siguro akas to iti mapaspasamak? Siguro, nalagan ti panagbiag ko, kat saan napamarigatan. Una yan, tanasapa mo't ngamin ana ulilak iti ama. Tirigat na. Iparik na pa ilang unay kanyak ni nanang, di kinaawan patagkukan ko na. Hoy, Elaine, naamo ka nakitangdan ka kano nagdalos iti balay da bising. Ayan titangdan mo. Ha? Apay titangdan ko, nanang? Itad mo kanya, tawan paggatang may iti sigarilyo mi kanya angkel mo. Anya? Pagbisyo yu tintangdan da kanya? Kat no paggatang ko kumaiti papel kan lapis ko tintangdan da kanyak, nanang. Ay, adula amin nga mom. Kanya paggatang iti papel kan lapis? Di kan tumot lang makapasata nang ka. Ha? Ala, itad mo kanyak titangdan mo. No di mo kaya't nga isagunot ka. Itad mo kanyak! Addaman ng kwartak. Gapoy iti panagdalos ko iti balay da tata Simeon. Masapol nga ilamang ko daytoy. Tapno saan nga alaan ni nanang. Kat sapay la ko ma. Ta saan amaamon ni nanang anak idalosak iti ayan da tata Simeon.
Sa bagay, impakaasik mo't kada tata Simeon. Asaan da nga ibagbagakan ni nanang tipan nakitangdan ko ang nagdalo si Chipalayda. Tanumaan mo ni nanang, awan manan, masayang manan tinagbanugak. Taimbis na igatang ko iti masapol ko iti pagadalan. Alaon mo't ni nanang apagbisyo da iti may kadwa nga asawa na. So asapay la kuma. Saan ama-aman ni nanang daytoy? Kabaulak nga anusan ti ag self-supporting, tapno makaadalak laeng. Talaga akayat ko atun uyan ti arapaap ko, nga agbalin a broadcaster. Naganusak pay laeng, talaga na binurakon itirigat manang Emmy. Gapo ta binaybay anak ti inak. Imparik na talaga asa anak anapatagkan kwa na. Iti saan ko nga ammo arason. Tinasakit, numaamuan na nga adanat gadak, gapo iti nagduduma apakitang tangdanak. Pilitan na pailaang nga alaan apagbisyo da iti may kadwa nga asawa na. Ado ti maasyan kanyak gapo iti kasasaad ko. Ngam awan ti maaramidan da, gapo taririan ida ni nanang no isakit dak. Inan-anusak ti nag-self-supporting. Kat dakkel abang arko, idi adda nangala kanya kas babaunan. Tamalaksid a makaadalak, addan pag naedak, kan maisina akpayan kadananang. Ngam kapilitan a pinagawid dak matlaeng dagiti nangala kanyak, gaputa inal daw meten ti inak, amapan agdawat iti komporme kadakwada, kastangdan ko kano asimrag kadakwada ababaunan. Ngam sa anak lata nagsardeng manang. Tapno maituloy ko ti agadal, komporme latan tinagobobraak. Ket nayal aludod ko tinagadal, gapo iti arapaap ko nga agbalin a broadcaster. Agingga anakagtenga kon iti 4th year high school, agpapaayak iti ababaunan, iti maysa akabagyan ti inak. Awan dagiti amok nanang, adda na pananda nga agasawa. Anya meten, kada umayak ditoy, awanda. Igagagaram samot da ito'y si Kaele. Ha? Anya ti kayat mo asawan nanang? Ibagbagam samot kadakwada ti aldaw ayo umay ko, tapno pumadaw dakat saan ko ida makasarita. Ni, saan mo ta nanang? Apay ko mga aramidok ti kastangay. Hoy, Elena, balagan ka. Diyak kaya't akalabanan nak, tadyak agpangadwa amang isagunot ka, buisit ka. Nanang, Inton sumaruno nga umayak ditoy, kadyak pa'y laida makasarita. Talaga si kati pagpapasak. Iswa di kalangan agar-aramid iti jak magustuan. Tadi kapulos ka siyan, danga! Pandya ka no ayat ang masapol ni nanang mo, Elaine. Jack amo, uncle. Kanayon mat nga minamayran ng awan kami kan ni Antim, no umay ni nanang mo. Tapno makasarita mi kuma. Wan nga rod, uncle. Tirigat na. Atapon ni nanang nga ibagbagak kada kayo, no kaano nga umay ditoy. Iso kano adi na kayo maranranaan ka ni auntie. Ay una yun ni nanang mo. Papayakas na ito ugali na. Jack amo, uncle. Ngam sipod idi natay day di tatang. Kasdayan kanyak ni nanang. Kanayon apasakitan nak. Di na kun inasikaso. Iso ang nakakaamo akon iti bagik. Tirigat na.
Alaan na pa'y timat gadak, no maamuan na anak itaggadak. Kasanumat nga min, Elaine. Kat sadot mat, ti may kadwa nga amam. Ipatudon namat ka ni nanang mo't agtrabaho. Kat jemat inam, si kati patudonan nang agtrabaho. Iswa si kati kakaasi. Uncle, Ang mga nukayat na nga alaan ti itangtangdan mikan ka. Iswa kayat na kami akasarita. mangmang tadak mat kankwana no may dito'y uncle. Iso na laang tasaan ko nga itad amin ti kwartak tapno adamot aramatak nga agadan. Ay husto tararamidom, Elaine. Sana bale, tasak ti makamukal ka. Kat mayat kumano mayra na makasaritak ti inam. Tapno malpasan ti parikot mo. Nasaya at mo. Amok natan, noon niya tigagaran ni nanang. Naimbag ko Iso nga inka gumana makasarita da uncle. Kasinsin mo, di ka bang Aramidan naman ang ti kasi ti aramid na kadagiti imunan ang nagbalin nga amo. Talaga nga awan lata tinagbaliwan ni nanang. Aramatan naklata. Tapno adalata makwartada iti may kadwa nga asawa na. Di naklang arudan tulungan nga agadal. Aring na nga irurungan nakpay. Kapuiter aramidan na ita. Ibatikit ka na kay kwarta ni Elaine nga. Sapay la kuma. Tasaanan ang maulit dagiti imunan ang napasamak kanya. Akapilitan a pagawidon dakmat laang dagiti nagpaaya. Gapot akong formila ditan ti daw-dawatan kadakwada tinak. Sapay la kuma. Tasaan ang maumad Uncle Elpidio itinalas ngar aramidan ti inak. Tapno saan dak apapanawan. Talaga kayat ko ti makaturpos iti adal. Tapno balinak a broadcaster. Iso asapay la kuma. Tasaan ang maumad Uncle Elpidio itinagalas nga aramid ti inak. Amom ka di adak kalagatan tintad ko iti inap. Uncle Elpidio, Pinadas ko akin na sarita. In kagumak ngayon lawlawag kan kuana kaya't nakatulungan. Ngam talaga napilit. Naglit. Nagkigdaw iti dakil agatan. kaya't ka di asawan dayta. Masapul nga ikarok ti gatad nga inala ti inak, Uncle. Rumpeng lang. Uncle, Alangan mo't alibrelatan tinted ko akwarta iti ina, Melin. O saan mo't amapalin Uncle, pagadalan dak kumalatta. Nauray no kas di tinaramid ni nanang. Sana bale, ikarit nga gaggagatak. Aramidak ti amin akayatyo. Rumbang lang, aramidam ti amin akayat ko, Elaine. Uncle, anyo tararamidan nyo. Apay akong porme matla ti may gigaman nyo kanyakon. Imagakmatan, Elaine. Saan amabalin nga awan ti kasukat ti kwarta ngayon tat ko iti inam. Kutsi ka na mismo tinang ibaga, nga aramidam ti amin tapno maikarom ti kwarta nga inala ti inam. Anya, saan Uncle? Pangaasiyo ko ma. Saan da ka pagaramidan iti dakas? Saan ko ma, Uncle? Akit ka diti kayat ko, Elaine. Tanakit ka. Sadla si ka ti dangrak. Iraman ko adangrak ti inam. Ingka gumaak ti limaban iti daydi akanito. Ngam awan tinaramida, kat nagbaligi ti asawa ti kabagyak anang baboy kanyak manang Emi. Iti daydi metla akanito, limidem ti lubong ko, kat ti arapaap ko nga agbalin a broadcaster, namin pinsan anarsuod.
Nagrebelde ak, gapo iti napasamak kanyak manang. Kat idinaikanak iti gundaway, naglibas akon iti balay ti kabagyak anag naadak, nga isumat laeng tinakarpuugan dagiti arapaap ko. Nagbutangak ang maibabain, isu nga awan tinangibagaak iti napasamak kanyak, kat sinulok ti amin. Agingga adimteng iti biyag ko ni Naldo. Maysa a uniform personnel. Addaan iti pamilya. Ngam inayat kumat, iso anak relasyonak kenkwana. Inyalaan nak iti bukod ko nga apartment ni Naldo, manang Emmy. Kat sinuportaran nak financially. Iso na laeng, tanaawanan tiganas ko idi nga agadal. Pinagnegosyok ti kwarta nga isupsuporta kanyak ni Naldo. Kat nairanod latta ti inak, kanti may kadua pamilyana. Gaputa kanayon latta amapan iti dagus ko ni nanang, kat agdawat iti kwarta. Agingga anadanon ko ti edad ko, 20. Tangay nagbasit mati matubtubom iti panagnegnegosyo. Nasaysaya at siguro na agabrod ka laangan, Elaine. Ha? Apay Naldo? Mabali na ka din nga agabrod? Wala. 20 di tawan mo. Ken matulungan ka, Elaine. Adagayam kong agpapay iti recruitment agency. Anya? Di mo't kayat mo ti maya dayo kadananang mo. Talaga akayat ko, Naldo. Ngamin, nauma akon. Nalabosan ni nanang. Di na lang arudon amo dagiti napaspasamak kanyak gapo iti aramid na. Ngam saan latang agsarsarda. Agasam, tanasarakan na lata da iti pagnanaadak. Kat masansan nga umay dito yung agdawat iti kwarta. Isang arod ako nakagabrod ka laangan, Elaine. Kayat mo ka di? Kayat ko, Naldo. Ngam, sigurado asaan nga umdas ti adda akwartak. Siya kon ti makaamoy ti magastos mo, Elaine. Tulungan ka kung nakmet. Naldo. Ti importante kat makaabot ka. Tapno makatagkad ka para ken ka kan iti inam. Oh, apay. Di mo ka di kayat ti agabrod? Kayat ko. Sige, agabrodak. Basta tulungan na ko, ma. Imposible nga awan ti kontak mo ken ni Elaine nga anak ko. Di nakanlilawan. Balaagan ka. No di mo ibaga kanyak no kasano ang makontak ko ti anak ko nga adda itan iti abroad. Ibagak iti pamilyam ti panagluklukom. Anya? Ha! Makitam? Naklaat ka? Agdadata mabuteng ka maamuan ti pamilyam, nga adaing kabalay mo nga adayo nga ubing ngamsi ka. Diyak kaya tiriribok nana. Isaasaan kayo kung mga Pwes, itad mo kanyak ti contact number ni Elaine iji abroad. Tano agin tatangken ka. Makadanon at talaga iti pamilyam ti kalukwan ngar aramidam. Numero iti Pilipinas na iti umawawang kanyak. Amano ni Naldo. Hello? Nasayaan mo, kasi nung bata madagos di awag ko, Elaine. Ha? Nanang?
Siya nga rod. Ti amo, porque nagabrod kan kad makalisikan kanya-kanya. Ha? Hoy, Elaine, magipatulod kay ti kwarta kanyak. Tane, awan panggadan mi ngagpadpada kanyakal mo. Nanang, Agtungpal ka kanyak, no di mo kayat nga ipulong ko na dyan, Aldo, iti asawa na. anya? Oh, nakiktot kay timbaga kanya. Ha, ti amo, diyak amo nga dasawa dyan nakitin na. Iso apawita na kiti kwarta. Tapno saan na may sagmak na dyan, Aldo. Nawatam? Uwan, nanang. Agpaw itak nga rod. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Awanan ti kwartak, nanang. Manipod si Mang Petak kalpasan ti dotawan akaada kiji Singapore. Dandan ni inaldaw motan nga umay kayo ang dawat kanya kiti kwarta. Na, imot ka. Nagabrod ka laeng, nagbalin kan nga imot. Sa anak nga imot, nanang. Amuyo day ta. Ngam nalabos kayon. Anya pa nga iti mabati kanyak no alaan nyo mo't aminan. Apay nga medado atawan ka laeng iji Singapore nga'y. Nagbayag ka kumaa, tapno ado tinaurnong mo. Oh, Nanang, talaga nga awan utang mo anay baganakam si Kailin. amuyo asaan apod no day ta, nanang. Taamin an atagadak. Da kayo tinagnumar. Nga uray binaybay andak nga anak yo. Ay, agisidir ka pa yan. Talaga nga awan utang mo anay baganakam. Nakadak ka lang iji Singapore ngam taksit kan. Di ka lakuman nagawawid. Nagnaad ka lakuman iji abroad. Agsubli ka iji abroad. Talagang agsubli ak iji abroad, nanang. Tapno maiyadayo ak kada kayo. Kat iti da ito'y agundaway. Ag-abroad ak para mutan iti bagik. Nabannog ako, nanang. Tatsipod ubingak. Nagsakripisyo aklatan para kada kayo. Iso ang panawan matan nga agsakripisyo ak para iti bagik. Nabannog ako na talaga, nanang. Kas iti ibagbaga ti dadduma, amin abanag kat adagibos na manang Emi. Kat panagkunak, dimtang matan ti panawan amasapol agibusak ti panangal alila, kan panakairanranod kanyak ti inak, kan ti may kadwa a pamilyana. Inaramat ko ti basit a naurnong kong idi adak iji Singapore, kat iso ti inaramat ko nga imay dito'y Hong Kong. Impagarup ko no kabaalak apapasan ti inak. Ngam saan, kat patuludak matlatta no kasjay nga umawag kat agdawat. Isu na laeng, tasaanan akas idi adakdakkel ti ipatpatulod ko kankwana, ngam ti mabati kanyak. Da kami kaninaldo, nagsina kami matan manang Emi. Taamok abasol ti aramidan mi, gaputa daket nga rod pamilyana. Ngem dakkel ti yaman ko kaninaldo, taiso tinangalangon ken nang tulong kanyak, idi panawen adanda ni mapukaw kon ti limbong ti panunot ko,
Gapo itinalidem a kapadasa. Itamanang, may sa akon a born-again Christian member. Iso a nakarkaron nga imasidagak iti Diyos iti panagriknak. Kat no addaman dumdumteng kanyak a panubok ita, ikarkararag kulatan iti namarswa, sakon to ibaga iti bagik, kinabaelak dagiti panubok a napasarak idi, itanto lakit di, agpatinggalaangan ditoy manang Emi. Tuy pagayam mo, Elaine. Pagayam nga Elaine, una yan tinaglabasang pagayam ko. Sipod ubing ka, pasig a panangiriruman tinapasaram. Kat ti kadagsanan, iso ti panangidadanas ka ti asawa ti kabagyampay a mismo. Ngam amom pagayam ko, dayawan ka iti kinatibkar mo. Uray no kasjay tinagdalanam, di nakabinaybayan tinamarswa. Taawan ka kuma iti ayan mo ita, no saan agapu iti namarswa. Iso asapay la kuma, tanakarkarupay at tumibkar ti panagtalak mo iti Diyos. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag